Gelah ubuan liu saja. Yén kéné ubuan nyak bersatu, manusa sing nyak bersatu. Rat kasus ragaé. Wow. Wow. Kelinci, kelinci. Wow. Yén kambing mapunduh tur kambing. Cén. Né sing lotné kambing. Awas, laga to. Lot laga, é. Yén dini sampi mapunduh tur sampi. Kayang pemimpin sampi ya to. Yén dini bébék mapunduh tur bébék. Jak peta kenapa? Aman masih. Yén kambing munyin kambing, coba tes malu. Sing delotné kambing, mék. Ada sing mamunyi. Sampi mamunyi. Ya. Bébék mamunyi. Kék, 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 cara bébék, wék, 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 cara bébék, wék, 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 wék. Ya, keblongan nggak sih? Nih. Bébék né paling jahil. Apang kuda sih yang baju bébék tetep masaut wéh, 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 wéh. Alah, tapi bébék luar biasa. Anak cang jumah madan Tesen. Panak yo kalah né adan panak cang. Panak yo lekad Meri adan. Meri. Meri, cerebos, cerebos, meri, pit. Meri, pit. Menguasai daripada bahasa, harus bahasa, bahasa apa gén binatang konyang tawang. Konyang tawang. Tawang. Éléng. Antara macan sing nak ngutah. Sing minum bir masih. Konen suat. Atau cang mulih. Macan mabuk. Kelinci. Munyin kelinci. Kelinci, kelinci. Asik. I love you, I love you. Simbol ya. Engkén dong. Simbol playboy. Apa sih né? Simbol playboy. Nyén dong. Ci, kelinci. Cara playboy. Munyi lipi engkén. Ini apa? Dia tergantung tongos. Gitu? Yén lipi ngoyong di botol deh munyi no. Engkén. Engkén. Hah? Engkén. Oh, di botol engkén apa munyi? Tidak konjak yang munyin, munyin, munyin semut engkén. Munyin semut. Aduh. Ai, engkén. Engkén. Munyin semut apa? Engkén. Tadi bisa gitu deh. Nyambut cang amah semut, gugut cang. Mamunyi apa yo? Jumah cang sing kéto munyin semut. Ini kan ngelah jajo apem. Hah? Amah, kléng kéto munyin. Jumah cang mamunyi sing semut. Jadi sing langsung ngisak cang aja. Pokokné lawan-lawan. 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 Makané raga dadi hidup né ji telu pemahaman dan mengerti monto, oké? Munyin buaya kéngkén. Munyin buaya, wé. Oh. Hah? Sing tawang. Yén buaya di yéh, oh, kéné, oh. Yén menék ke daratan. Bangkok. Buaya darat tuh. Hébat. Liu lantas jani ubuh-ubuhan ini di Toh Langkir. Mati, tonya. Makan, dimakan oleh korban. Binatang menjadi korban. Kambing. Ini kan ada permasalahan. Ada kambing. Ya, kambing bisa jadi korban. Masih kurban gitu nah. Sangsona bohongnya. Di antara kurban ya korban melayan. Kurban kambing disembelih yang mendapat pahala siapa? Binatang. Tidak, yang dapat pahalanya adalah kencana. Yang mendapatkan pahala adalah kencana, makanya ada bis pahala kencana. Ada nak miyaga kambing mana tuduhan. Menjadi kambing hitam. Sampai Kenapa? Kenapa kambing hitam? Kenapa? Karena sing putih. Sampi perasa. Ané maan kesehatan manusia. Siap mataluh, korbannya siapa? Iya. Siap dadi korban karena batat lur sapi. Sapi. Oh, ibi, cang man laporan ke polisi ya bisa kene. Kenapa? Orang maling sampi sih. Kenapa nih? Padahal cang yang nyemak taliné gén sampiné nutup. Tali untuk sampi betegol. Ci, bener né samping ngerti kan kelesin lagi malu. Tunggu dia cucuk cang. Cang kan yang maling taliné kan, sampingné lengeh tuh. Ci dia jadi tukang ojek. Jadi ci can. Lu cang dia tukang ojek. Kasih metakon. Cang ojek. Oh, itu juga dia. Cang kan pemimpin. Saya ke Klungkung, mayah 12. Ah, belok, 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 belok. Mayah ping 300. Tek, tek, tek. Ngeling né mayah. Ngeling, ngeling. Mayah 100. Sing kéngkén. Ya, sip. Si duri cang ngeling. Ngeling, ngeling. Jalan mulih sing gawat. Cang, taén mayah tukang ojek, tukang ojek uyut. Tadi gitu. Cang metakon, "Pak, ngojek, Pak, neked di Renon," gitu. "Kuda mayah, ajak kuda ke didi," gitu. "Mayah 50," gitu. Bener, Cang. Né, jangan ke di Renon, bayah selaé. Masih selaé, cukup janjiannya kuda. 50 ke didi. Bayah 50. Mana ajak dua nekakin ojek, eh? Men sopirné ngucap, "Milu menék cang orang ke didian." Sing durang lah ibu cang. Ayo. Ayo. Ci, sing ngerti. Yo, bener. Cang metakon, ajak kuda gitu tukang ojek, ajak didian. Iya. Mayah 50. 50. Ini ajak dua nekakin ojek, eh. Ada mes lain, ake. Udah yang cang urin mayah. Kesannya. Iya, belum aja. Tapi demen dia, eh. Nu idup tetelu gén kangkuang. Tapi cang sing demen, Ci. Sing kéngkén, penting kan cang pemimpin. Oh, tadi sih gitu. Men cang sing demen, Ci. Milu nah sing demen. Kéngkén sing demen ya dua. Kéné, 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 pokokné kelinci I love you, pokokné. Cén, Ci, nya. Perintah bos, nya. Ci, perintah bosnya. Sing nya, sing nya. Perintah bos, nya. Sing nya. Nah, tunggu pembalasan gue. Hai. Ini kau, Ji. Ada deh. Bos, cang. Ini kau, Ji. Hah? Ada. Kenapa hebatnya? Ini cicing borosan nih. Gugut cepok rabies, nes boy. Kawan sana. Yang malu. Heno. Ada soléh jeneng cicing. Iya. Wéh. Cing. Aduh. Bungut cing mau balik. Bungut mau balik. Aduh. Eh. Bungut. Cing, tadi cicing, cicing sing bisa. Bungut, bungut. Nih, ini benar. Ada kan? Apa kok sih bungut sini? Ya, bos, halo, coba. Benar gitu. Nganggon bungut sing bisa. Hebat. Ci perlu pelatihan cicing, Ci. Iya, badé. Bungutnya di tengah, bungutnya di sisi. Oh, belum kebal bungut, kebal bungut. Debe, dua, dua, be. Sing masak. Makan, makan. Aduh, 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 cicing. Udah, udah, Bapak, Ci. Pengen. Mirip bungut Cino. Jangan ada bekorot bungutnya. Jelek, jelek apa bungutnya, wok? Biar cang jelek-jelek kena bos, ya. Aduh. Bos. Cang bos. Nih cicing. Cicing lah bos. Ada apa cicing? Oh, cicing bos ini. Bos, bos cicing. Bos cicing. Kan bos cicing. Ci, kan cicing. Bos cicing, ci. Waduh, nih. Pengen. Cicing. Cicing. Cicing lah bos. Bos. Bener kan, Ci? Bos cicing. Cicing ci bos. Men, cicing ci bos. Nah, dia tebal cicing ci bos. Nah, kéné, Bos. Nah, né bos. Né cicing. Nah, cak kelinci aja, Bos. Oh, bahaya né. Bahaya né. Cicing galak jadi. Kéngkén ci? Maju dini. Asal macam-macam. Penyambat apa sih? Oh. Pinjol. Yo orang. Auk pertama, menék. Auk kedua, tuun. Kong, kong, kong. Né, kong kedua, tuun. Do kong, kong. Do kong, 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 bulan, nasi, mané, kleng, bulan. Mau bulan, né. Ci macan. Bocah macan, ci yang ngomong gitu. Ci siap, ci. Cicing belar aja mau latihan cicing. Mau. Mencalon arang. Yén to yén ada liak, yén ada mati lén munyin. Oke. Serino ya. Cicing serino tuh. Yén cicing nepuk cewek. Mikir. Bergaya. Kong pertama, menék batis. Kong kedua, tuun ke bulan baru. Kong. Kong. Cinyah né. Bengkong aja, bengkong saja né. Né ci ditu cara di cicing. Aduh. Cicing sing maan pelatihan. Jangan di cicing ci ditu. Aduh. Gua kursus gua 3 bulan, ci kursus cicing. Ya, kalau tangkil jani. Ah. Sing ngamah. Hah? Sing ngamah. Sing ngamah. Lo ngamah puasa malu. Puasa. Ah, ya apa? Gampang. Betara nyang énggal pesuwun. Kebus awak cang. Ci, ci, Bu. Pilih. Nyerah aku, Ibu, nyerah. Boréng milih, milih pakaian ané kéné, pamantis. Ci peseruan. Ya. Nggih, nggih, nggih. Nah. Kéling. Nah. Ya, cicing. Nah, nah. Nah. Nah, nah. Bukan sini. Nah, nah, nah. Cilengan. Nah. Mamitang lugra titiang Ratu. Taruh. Apa saja? Mamitang lugra titiang Ratu Betara. Putran Jarya malinggih riki ring Art Center. Ring Toh Langkir. Ring Toh Langkir. Durus mangupa lungguh Cokor Déwa titiang sampun nyat pada sareng. Nggih, kemati. Sareng cicing sareng. Durus, durus mangupa lungguh Cokor Déwa. Aduh, manah wénten ing Toh Langkit. Wénten niki ring jagat Toh Langkit pinaka wasa-wasi gumi. Eh, para yané lejah tuaking sabu. Ya lila-lila lawan celaka. Watek-watek para watek satu yang mekabeh. Wah, sampun tangkil ajak yang 3333. Yan, yan, bejo. Wé, para yan, ila wijah, wijah, yan, temenuan, tanding sabar. Silakan kukumis. Iya. Ya. Walau watek satu, burung dia temu kabehan. Ayo, iki, iki, lari masisa. Wow. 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 I Céléng. I Kelinci. Kelinci, kelinci. I Macan. Wow. I Kelinci. Kelinci. Ijo ada unduk munyi kelinci ke kéto. Nanti tiang tu, I love you, I love you. Sing Betara, I love you. Cinta kepada Tuhan namanya. Yup. Iya. Hei. Iya. Hei. Hei. Lah. Ampun. Bro, bawan pun ngulun kayu mangki. Wah. Ini jero titiang saé. Wah, mayat wah kena kiat marwata di tuntungin Toh Langkit. Oh, di pucuk gunung Toh Langkit. Ya. Ida Betara Siwa nyat pada dedut. Wantane berlemah Ida Betara. Betara Siwa. Nggih. Nawang sing kuat Betara Siwa. Dan naro berita kene. Wow, wow, wow. Kocap enten. Wow, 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 wow. Ya. Bisa jadi apa bunyi? Hah? Jelek. Ya, aduh. Ratu né wikan, padahal dia nak mau munyi céléng né. Kan pirang tuh munyi jelema kan? Itu hebatnya tuh. Walaupun dia ngomong manusia, tapi sebenarnya ngomong céléng nih. Dia nak ngomong céléng niki. Nggih. Wah, dong orang munyin samar tuh. Dong munyin samar asli tuh. Adi sakit net, Bu. Mik. Tiang bantu, tiang bantu. Silakan Betara memberikan sambutan. Satu. Lemu, ora macan oleh. Tadi. Wih, tadi sih gitu. Ya. Ayo kita ke puskesmas yuk. Eh, macan. Sing dadi Betara gitu. Ratu Betara, menawi yén kayun ke ganti tiang mik tuh, eh. Ratu Betara, karena ada gangguan teknis di sorga. Mic Anda mengalami gangguan transmisi. Yén sing inget kan buron sayang tidak telu. Nggih, tiang sing inget, tiang sing itu Betara sayang. Ujang ci Betara sini. Nggih, operasi tuh. Nah, ujang ci bener. Dan api. Oyong limo, eh. Sing, sing. Di jalan Betara bengkung kayak ini nih. Tidak ada Betara uyut di sini. Ganti, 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 buka. Lagi, Pak. Emosi Betara. Ini nih. Eh, kene, kene. Kene, kene, kene. Kene, kene, kene. Engkén, engkén. Engkén, dia dekat anu, engkén. Nah, nah, nah. Engkén. Nah. Apa, apa? Oh, bodoh kan? Mati. Mati. Mati tuh. Apa? Yang penting Ratu kita mau bawas, mi mati. Mati nih. Kan, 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 pun, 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 pun. Pun. Ampun, duduk, duduk. Dua puluh, ini dua puluh. Dua puluh pit ya. Benar nih, Ci, dari buron, benar nih. Cang kan pemimpin, pemimpin. Eh, oyong malu. Cicing, cing, ujang kan, Ci. Eh, dia makan gaji buta, Ci. Ci, main, nah, orang ngigel, Ci, di balik. Itu, Ci, oyong, baru cepet. Cicing, dompet, ngigel di Abian Center. Abian Center. Bis. Cicing. Melah ka rumah ya iku lho. Nggih. Bangsing ya lumah. Ampun. Bumi gering sarajani bangsing ulian kuluk aukud penyah berita di media sosial. Inggih, inggih. Tapi kuluk niki kuluk yang mengerti. Bapak vaksin nih. Ampun, Bapak vaksin sampun buangnya setahun sekali, ampun. Jadi tiap hari buangnya jadi. Wah, iya, udah, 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 ampun. Yang lihat aku. Ayo, nunani Boriano, ayo, nunani Boriano. Betara usil. Cunguh becik. Betara sakit jantung, misi kabel telah awaknya. Celepang kabel malu, Ro. Nah, itu ampura tuh, kan. Ampun, malu. Iya, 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 iya. Ayo, nunani Boriano. Ayo. Masuk. Tangkil. Dong makejang parwata buroné suba mati. Niki kan masisa. Niki kan wénten buron jamané kostum terbatas. Yén nawang tahun depan bang bin tambahan anggaran. Kaliunan ngajak bin. Itu. Mirip. Lo di ngelanang. Sing mulai masih tiang ngajak moné aja. Maka tiang sangkep cuma boleh banyak sing pragat tuh bapak nu. Dajan umah tiang mati masih ngeluh orang-orang yang mati. Betara. Kelinci melapor sareng Betara. Ini nyaman sih kita masih buin. Nyaman-nyaman dia. Lagi jadi manja. Sing kena sing lapor apa metakon? Mati, Cuk. Nyaman, nyaman, saté. Mati. Nyaman-nyaman dia. Anggo saté. Yang milu masih beli saté kelinci. Wéh. Kemudian ketiang tiba-tiba ngamui. Nyaman-nyaman dia, si depon dia. Cicing, cicing, cicing. Cicing, aduh. Mani kula ijo be nyaman sih. Ijo nyaman sih. Yang yakin aduh Betara pasti sing ngerti kan? Ngomong, ngomong, ini. Lo. Ngomong, ngomong. Ngomong. Ngomong apa? Ngomong, ngomong. Oh, kéné, koné nika, Ratu. Iya, mumet hidup mati anggoné. Kok gitu kan? Bosé. Ngomong, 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 translate, translate, translate. Ah, cicing apa munyi gitu? Yén kumis pasti yang ngerti mapan yo nak bos luk bos cicing. Nggih, nika bos cicing. Eh, bos cicing sih. Iki yang Betara. Ah. Sami niki Ratu Betara. Sami. Nyaman-nyaman, nyaman. Panas-panas, nyaman. Silakan menolong dia. Tolong. Ci bas dramatis. Aduh, ini makejang tuh pasti ada karana. Oke, nah, yang lali. Tawang si mirip apa nih lanang makejang itu? Cicing, cicingé, macané, kan melali yo ke Batur. Lali. Neked di Penlokan meli juuk ji 5 tali, maan 2 kilo, mulih lantas yo. Kéto kan jadi inget ya. Adi sing masalah, Nek. Ampura Ratu Betara, matiné tan barang-barang, tan nawang napi, jak mati, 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 semua mati, cicing yang masuk dia rumah sakit cicing. Nek, nek, mati. Nek, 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 malu, nek, malu, nek, malu. Jak mati, konyol, jak mati, jak. Wah, kejam, mati itu di Batur. Jak, ye. Cuk. Di Batur, di kok mati, di Batur, jak sing keci, asal beliwat wates, Batur, mati, Batur, mati, Batur, mati. Wariwo sangrengo saturan paruan. Dadi. Kenapa ini kita berhenti? Ayo. Ya. Yén kéné diunuki. Sing janulen, dananelen wiwekan sira yayi ayo teki. Mapan sira dadi Hyang Déwi Danu pinaka sang angraksa ngwasita yata Permadani Batur. Ya, ya. Berarti Ida Déwi. Waduh. Déwi Danu. Déwi Danu lah ini. Sing saja. Satuan iki pun saja kanyatuang melah-melah raga manyawa, melah-melah raga matugelan. Duang ada ingon-ingon manira wé. Mara batos melali ka Batur bo matiang gitu. Mangkin sapunapi, sapunapi niki Ratu. Wandian natan sing montat krodan putra Hyang Putrane. Dadi Iya. Mapan natan sipi luwih niat kene angarap-ngarap krodan kuwi kula kaya mati. Inggih. Ayo makué bocah. Dul yo nang satu. Nggih. Yén mula po saja wé tawang, mula saja ané lanang tetuah duwi ulian tekan oleh Batur. Batur. Lah, ngomong lagi. Ora, ora, ora. Iring, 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 iring. Iya kali. Kamu nunggu musuh, lebokin. Malu, kali nyawa, kita kok. Itu saja nih, kawis saya nih, Déwi Danu. Apa jak namen? Iya, iya, kali anu beli ini. Cuk, sing nawang. Udah, udah. Yan tek agenur lampah putra putra jaya nah. Mapan kano kasmala ya kebor dari batu. Dan anu len sangkaran wiwekan begitu. Antos, Déwi Danu, antos. Iya. Oke, lurus, lurus. Iya. sana. Prapta yan tumor wonten ancak-ancaking pada. Ya. Awas sira Putrajaya. Ring di alungguh sirang Déwi Danu. Jo sing nah nih. Ya. Ya mayu. Wang para watak satur ya temu kabeh. Nggih, nggih. Lah pemangki. Nggih. Umahas ya temu para watak ungkuan sirang Déwi Danu. Uyus manut ya.